الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فقال تعالى، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون. وقال صلى الله عليه وسلم، أوصيكم بأصحابي ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. عليكم بالجماعة وإياكم والفرقة فإن الشيطان مع الواحد وهو من الاثنين أبعد. من أراد بحبوحة الجنة فليلزم الجماعة. عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. صدق الله وصدق رسوله. Alhamdulillah, para hadirin hadirat yang dirahmati Allah. Jelo sine maraq ite pade bareng-bareng bermuzakarah. Kepat jelo sine ite leq tanggal 11 bulan Rabiul Awal taun 1447 Hijrah. Ite syukur tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selawat dan salam tipaq Rasulna Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin hadirat yang dirahmati Allah, jari karena ite tanggal 11 bulan Rabiul Awal, insyaallah, ya, Jumat tanggal pire nike, Pak? Tanggal 10, ya. Tanggal 10 bulan Rabiul Awal. Insyaallah, di jelo Jumat, tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Jadi, bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, jelo sine pengajian te cukup te dengerang leng seorang ulama aranne Syekh Ja'far Al-Barzanji dalam kitab Barzanji. Apa ngena واختلف في عام ولادته. Dari kelahiran Nabi te sine ulama berbeda. Nggih, berbeda ulama tentang bulan kelahiran Nabi, tentang tahun kelahiran Nabi. Nggih, jadi ini menurut Syekh Ja'far Al-Barzanji, واختلف في عام ولادته في شهرها وفي يومها. Bahwa berbeda ulama tentang hari dan tanggal kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menurut ahli riwayah, والراجح, tapi menurut pendapat si kuat, bahwa Nabi te sine lahir sebelum fajar. Nabi lahir sebelum fajar. Apa arti pendapat yang ya rajih? Pendapat yang kuat. Ya, Nabi te sine lahir sebelum fajar leq jelo Senin, tanggal 12 bulan Rabiul Awal. في عام الفيل, tahun gajah. Nah, tahun gajah sine tahitung tahun 570 Masehi. Artine, 570 tahun setelah kelahiran dengan Nabi Isa alaihis salam. Nabi te sine lahir. Nggih. Tahun gajah sine karena araq Abrahah aranne bareng tentarane sine mele ngancurang Ka'bah. Tahun kelahiran dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, tene jemaah sekalian, jari pendapat ulama memang berbeda. Pertama, tentang jelo Nabi te lahir, lamun ite dengan Sunni, Nabi te lahir leq jelo Senin. Lamun dengan Syiah, Nabi te lahir leq jelo Jumat. Ya, jelo Jumat, tanggal 9 bulan Rabiul Awal. Lamun ite dengan Sunni, Nabi te lahir leq jelo Senin tanggal 12 bulan Rabiul Awal. Nah, tene Ya kumbe na jelo Senen, nggih mafhumna. Tepiaq jari pelajaran makna Isnen sino dua. Bahasa Arab Isnen. Jari tanda pertama diri te sino dua. Araq diri zahir, araq diri batin. Araq awak te, araq nyawan te. Nggih, bereang ya tipaq diri lamun te ngaji kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Diri zahir asalne sino anasir si empat. Pertama tanah, jari awak leq ite, si kedua api, jari darah leq ite. Si ketelune sino angin, jari aurat. Si keempatne sino ai, ino ye jari tulang belulang leq diri te. Ini aranne, apa aranne tersebut ya diri zahir. Api, angin, ai, tanah. Leq diri te sino ya darah, daging, aurat, zat leq Allah. Zat leq Allah. Lamun nur sino asma leq Allah. Lamun ilmu sino sifat leq Allah. Lamun syuhud sino af'al. Batuk. Ini mati. Ya, aranne diri zahir, nggih. Diri zahir, wujud, ilmu, nur, syuhud. Wujud leq ite sino zat leq Allah. Lamun ilmu leq ite sino sifat leq Allah. Lamun nur sino asma leq Allah. Lamun syuhud sino af'al leq Allah. Apa maksudnya, jemaah sekalian? Maksudnya zat sino rahasia leq ite. Wujud, zat leq Allah, rahasia leq ite. Artinya, idup te sine dengan idupnya Allah. Nggih. Idup te sine dengan idupnya Allah. Ilmun te sine karena sadeqne nenaoq isiq Allah. Yang pernah sebut ya ilmu alimun, kudrat qadirun, sama samiun, basar basirun, kalam mutakalimun. Artinya, ite idup karena sadeqne idup siq Allah. Ite nenaoq karena sadeqne ilmu isiq Allah. Ite bedenger karena sadeqne bedenger isiq Allah. Ya, ite begitaq karena sadeqne begitaq isiq Allah. Ite berbicara karena sadeqne bicara isiq Allah. Ya, kenane tene, artine tene adalah zat ino rahasia leq ite, artine idup te sine karena dihidupkan oleh Allah. Kalau mudahan bicara hakikat, sebenarnya ite ne teidupang, nggih. Ite teidupang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan maksud sifat sine bayang, nah, ite ngene seperti wujud te sine bayang bagi wujud Allah. Bayang. Nah, yang pernah sebut ya, likulli syai'in alamah, segala sesuatu bedoe tanda. Inilah ante pada naoq keberadaan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini jemaah sekalian, lamun tenyebut ya Nabi lahir sebelum subuh. Ya, sebelum subuh sine, artine sine, Nabi ente lahir sine jauq cahaya keimanan. Sebelumne sine cahaya kegelapan. Masa jahiliyah ngaraninne. Ya, masa jahiliyah penuh dengan bertentangan dengan keimanan. Dengan jahiliyah, dengan Arab no nyembah berhala. Dengan Arab no suka nginem-nginem khamar. Dengan Arab sine iran nguburang kanak beci idup-idup. Nah, ini masa jahiliyah. Maka Nabi ente sine seolah-olah ya lahir, lahirne sine sebelum fajar, dene toq Nabi ente sine lahir. Artine minaz zulumati ilan nur. Dengan kegelapan, tipaq cahaya yang terang benderang, yaitu cahaya Islam. Si kedua, nah, sine, nah, ini mudah-mudahan, akhirnya toq diri zahir kanca diri batin, ya. Yang pertama manusia karena araq jasad, Araq nyawa no. Lamun sasake ndaraq coba, ndeq naraq kenene, nggih. Nah, lamun 12 sine, araq dua tanda pertama, mudah-mudahan tepade apal syariat siq jauqne siq Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lueqne araq pira? Araq dua, sembe ya, fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah, wajib, mustahil, jaiz, nafi, isbat. Enggaq-enggaq sino wah nggih. Nah, si pitu sino uleq ya tipaq ilmu pekih. Sembe ya, fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah. Ya aranne ilmu pekih. Sembe aran fardu sino, talabul kaffi anil fi'li talban jaziman ka imani billahi wa sholatihi wa qawaidil Islam. Ya aranne fardu qawaidul Islam. Mbe kene qawaidul Islam no jemaah sekalian? Pertama, lamun te bersaksi, bersaksi dengan cara benar. Ya aranne qawaidul Islam aran. Ya kenane sine qawaidul Islam sine, lamun te Islam, ketika te jari saksi apapun, harus te pada berkata jujur nang nyebut ya, ndih. Si keduane termasuk adil. Harus berlaku adil, i'dilu huwa aqrabu lit taqwa. Ya kenane qawaidul Islam. Dua contoh-contoh fardu, mara misal ngaji. Ngaji sine adalah wajib. Sembahyang wajib. Puasa Ramadan wajib. Haji wajib. Ya kene fardu. Ya jadi tama ya tipaq hukum pekih si pitu. Yang pene fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah, wajib, mustahil. Apa ti fardune? Lamun tegawe mau ite pahala. Lamun ndeq tegawe ya berdosa ite. Apa kene sunat? Lamun tegawe mau ite, lamun ndeq tegawe ya ndeq te mau pahala. Apa ti sunat? Apa kenane mubah? Kanggo tegawe, kanggo ndeq. Apa kene makruh? Lamun tegawe ya ndeq temu pahala, lamun tetinggalang ya mau ite pahala. Lamun haram, lamun tegawe ya mau ite dosa. Lamun ndeq tegawe ya mau ite pahala. Nggih. Nah, ini ya kenane syariat siq jauqne siq Nabi yang pone 12, ya 12 lueqne sino, pekihne sino pitu, fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, kance mubah. Sedangkan wajib taparane usulne sino telu, wajib, mustahil, jaiz. Sedangkan tasupne sino dua, nafi kance isbat. Nggih. Ino siq tembet hikmahne lamun te pada melajarin tentang hambin te sino lahir tanggal 12. Mbe 12 dah, nah harus tao sebinian nabin. Nah, pira sebinianne? 11. Nabin te sekeq jari 12. Apa itu sebinian? Seninaq. Nah, ya aranne sunnah khususiyah. Khusus leq Nabi. Ya, khusus leq Nabi. Kedue ya sebinian atau seninaq sino 11 lueqne. Sembe ya leq antarane Siti Khadijah. Si aranne Siti Khadijah. Ini deh. Si pen bija aranne Khuwailid. Ya. Mamiqne aranne Khuwailid. Siti Khadijah umurne 40 taun, ya janda, nabinte merariq kance ya, nabinte umurne 25 taun. Pira taun? Nabinte 25 taun, Siti Khadijah sino 40 taun. Siti Khadijah, si ndeqman merariq kance Nabi, merariq ya dua kali. Ya. Pertama, semamaqne aranne Abu Halal. Abu Halal aranne. Si keduene sino aranne Atik. Ya, Atik aranne semamaqne Siti Khadijah. Nah, baruq selanjutne sino Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mauq ye bije pituq. Nggih, pire bije Nabinte? Pituq, enem lengan Siti Khadijah, sekeq lengan Siti Mariah Al-Qibtiyah. Nah, si mbe ye putra-putri Nabinte, si pituq sine, lamun si nine sine empat, duene sai sine, pertame Zainab, si kedue Ruqayyah, si ketelu Ummi Kalsum, si keempat Fatimah. Nggih, ini empat putri Nabi, Zainab, Ummi Kalsum, sindah Ruqayyah, kance Fatimah. Lamun si mame telu, mbe ye Abdul Qasim, mbe ndah ye Abdullah, kance Ibrahim. Ini nggih. Jari enem sine, due mame lengan Siti Khadijah, si empat-empatne lengan Siti Khadijah, Ibrahim sine lengan Mariah Al-Qibtiyah. Ini Siti Khadijah. Si keduene Siti Aisyah. Si aranne Siti Aisyah. Sai Siti Aisyah ne? Hah? Si Siti Aisyah putri bijene si Abu Bakar. Bijene si Abu Bakar. Jadi Siti Aisyah merariq kance Nabi, sesaqne bajang, ya. Si sepulne jande-jande doang. Ya. Ya kumbene, ampun jande-jande sine, dene akeqne badaq dengan Quraisy, akeqne hargain dengan nine. Nabinte kan gagahne luar biasa. Nabinte sebagai nabi. Nabinte sebagai pemimpin. Laguq esaq-esaq Siti Aisyah nine. Nggih, esaq-esaqne bajang. Masih bajang, baitne si Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga jemaah sekalian, Nabinte kenaq ni si sahabat, sai dengan nine paling cintainde? Jawabne si Nabi, Siti Aisyah. Nggih. Sai dengan mame paling cintainde? Jawabne si Nabi, Abuha. Bapaqne si Siti Aisyah. Sai aranne? Abu Bakar Siddiq. Siti Aisyah sine sahabat mulia, ye paling lueq apalne hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Si ketelu aranne Saudah. Si aranne Saudah, ya. Saudah sine masih jande. Semamaqne leq aranne Sukron. Sukron aran semamaqne tesebut Saudah. Saudah sine merariq kance Nabi umurne 60 taun. Nggih, 60 taun umurne Saudah merariq kance Nabi. Nah, ingetang, Nabinte sino merariq, lueq seninaqne merebasene tujuan agama. Mun masalah-masalah dengan nine, serahne tipaq sebiniqan Nabi. Bareh ye tene beketuan tentang darah haid, tentang nipas, tentang wiladah, ya, tentang mandi junub. Si becerite sebiniqan Nabi. Ngene ku Nabinte mandi junub. Si becerite sebiniqan Nabi. Ya, jari lueq sahabat, dene semel beketuan tipaq Nabi, masalah dengan nine bareh Siti Aisyah. Nggih, Siti Khadijah, apa aranne, termasuk, dene termasuk Ummi Salamah. Termasuk Siti Hafsah. Ini nggih, tujuanne apa disebut aran sunnah, khususiyah aranne. Si keempatne Zainab binti Haris. Zainab binti Haris. Ingetang, bije Nabinte sekeq aranne Zainab. Anak, merebase kasarne, anak tiriq Nabinte sekeq aranne Zainab. Seninaq, sebiniqan Nabinte due aranne Zainab. Ya. Sebiniqan Nabinte due aranne Zainab. Pertame Zainab binti Haris, si keduene Zainab binti Jahsy. Ine, nggih. Due tane araq ye Zainab binti Haris, Si kedua Zainab binti Jahsy. Ya kumbe nampun mari ke Zainab. Anak tokoh, anak tokoh, tokoh pejuang merebas. Tujuan Nabi kan lamun anak pejuang ke cina merari bares lain ikutin perintah. Nah, deh. Selanjutnya arana Hafsah. Sai Hafsah. Si Hafsah sini. Siapa yang bija? Umar bin Khattab. Nah, ya. Siapa yang bija sini Hafsah? Umar bin Khattab. Yang pe Umar sini, le dalam hadis Abu Hafs. Arana Bapak Hafs. Karena bijana parang beli arana Siti Hafsah. Nah, ia ninggal semama Siti Hafsah, langsung ia tipe Abu Bakar. Nawarin akene mere jadi semama Siti Hafsah. Ya, langsung tipe Abu Bakar, petayang ni Siti Hafsah semama. Apa leng Umar, Abu Bakar ngena. Ya sedih doang bijangku Hafsah. Ya taat ngena nyebut ya. Tedu Abu Bakar. Tawaran akene jadi senina Abu Bakar. Langsung tipe Usman. Ya, ya tipe Usman. Kena masih dah ya. Waktu ne perang rubin mati semama ne Hafsah. Milik ide jadi semama ne. Ya. Tedu sahabat Usman. Suahan Nabi tu merari kanca Siti Hafsah. Deh, merari kanca Siti Hafsah. Baru ampuk ne nendeng maaf sahabat Abu Bakar kanca Usman. Tipe sahabat Umar. Yang pun diku jawabin side. Ya, tau kuangen dengan. Ampun diku jawabin side karena Nabi sering nyebut Hafsah. Ya. Waktu nengena Umar ngenang bebada Umar tipe Nabi tedoang Usman gin merari kanca wanita terbaik dan bijanden dah gin merari kanca mama terbaik nembadai. Si kena dengan mama terbaik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang pe na kena Abu Bakar kanca apa na Abu Bakar kanca Usman ngena Umar yang pe niku sanggupin side jari semama dengan Siti Hafsah karena Nabi sering nyebut dia. Kemungkinan Nabi kin miaq dia jadi istri. Deh. Nah, tene yang pun araq dalam perkawinan pasah. Dalam pasah. Nah, lamun araq masalah, ndeq neman talak. Ya, ya pasah. Ya kumbe na, Nabi ente pasah selama 40 jelo. Artinya beda tempat ya bareng Siti Hafsah. Ya kumbe na karena ternyata Siti Hafsah seno ya cerewet. Keras. Deh, ya kumbe na keras karena mami na Umar keras. Ya gak keras. Ya cerewet. Ya. Sehingga Nabi ninggalang ya. Pasah. Ya. Dia siang deh pasah. Selama 40 jelo dateng Jibril tipe Nabi. Apa ngena? Hei Muhammad. Datang. Lamun Jibril tipe Nabi langsung nang Muhammad. Lamun sahabat tipe Nabi, ya Nabi Allah. Ya Rasulullah. Ya. Ya kumbe nampa Jibril na ya Muhammad karena sahabat. Kamu ya bareng doang. Siapa yang merasa no, deh. Nah, jadi ketika na dateng Jibril, hai Muhammad, langsung yang ngenang Siti Hafsah no tetu cerewet. Ya keras. Laguq bedue ya kelebihan. Apa kelebihanne? Araq due. Ndeq naraq leq sebiniq ande selain. Apa si due sine? Pertame, ye paling kuatne sembahyang tahajud. Nih, ye paling seringne sembahyang tahajud. Mukawim. Si keduene, musawim. Ye paling gemar berpuase. Ya. Jari saq penoqne Nabinte si Jibril araq kekuranganne Hafsah, ye keras, ye cerewet, laguq araq kelebihanne. Apa kelebihanne? Pertame, ye girang puase, si kedue, ye girang, apa aranne, sembahyang tahajud. Ini ndih tesebut aran Siti Hafsah. Termasuk Siti Hafsah sini penghafal hadis dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pire wahne sebinian Nabi? Pertame si aranne Siti Khadijah. Yang tiang beketuan, mbe muliayan Siti Khadijah kance Siti Aisyah? Hah? Lamun ite bejawab, dedua-duane mulie. Deh, ndeq tekanggo beda-bedayang mulie. Selapuqne istri Nabi ne mulie, Ummahatul Mukminin. Mbe angkun muliene Siti Khadijah? Bele Nabi ente waktune angkat jari seorang rasul, sedih Nabi waktune mauq wahyu. Ye nenangang ye Siti Khadijah. Ya. Waktu nangin ninggal Siti Khadijah. Penting ini. Apa ngene? Lamun ku mate juluan, lampuqne perang Nabi, ampuqne miaq, apa aranne, jembatan, ampuqne kekurangan tanaq, bongkar kuburku. Piaq rangkangku jari tanaq, nelekaqang si Nabi bareng sahabat berjuang leq agame Allah. Ini kehebatan dengan Siti Khadijah. Kelebihan. Nggih. Laguq Siti Aisyah masih Nabi kenang ketua isi sahabat, sai dengan nine paling cinta inde, jawabne si Nabi Siti Aisyah. Ye pinter, ye taat, Siti Aisyah cerdas, Siti Aisyah sine ndih. Nah, ini jadi inaraq ite teketuanin, selapuqne istri Nabi sine mulie. Ndeq tekanggo beda-bedayang ite ndih. Kecuali dengan Syiah sanget siqne muliayang Siti Khadijah, celaq-celaqne Siti Aisyah. Ndaq neng ndih. Nah, dengan Syiah sine, dengan Syiah sine, lamun berkunjung tipaq makam Siti Khadijah, luar biasa. Ya, lamun bekitaq makam Siti Aisyah, kadang-kadang pelentongne udah terompene. Akhirne jari ite ndaqne sampe, oh, ndih, ite dengan Sunni sine, baik Siti Aisyah, Siti Khadijah, maupun Saudah, Siti Hafsah, selapuqne mulie. Ya, kumbeqne, karena pilihan Nabi. Lamun Nabi milih ya, jelas manusia mulie. Dengan nine mulie. Ndaq mungkin ne salah pilihan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus araq aranne Juwairiyah, istri Nabi. Araq aranne Ummi Salamah. Si aranne Ummi Salamah. Apa ya anu misalnya pinter. Pade maraq Siti Aisyah. Waktu Nabi lalo tipaq Mekah. Tame tipaq Mekah lengan Madinah. Balaqne si dengan Quraisy. Tahun ke-6 Hijrah, Nabi ente tame umroh lengan Madinah tipaq Mekah. Jagaqne ya, ne sade tame. Temudi terjadi perjanjian, aranne perjanjian Hudaybiyah. Ya, perjanjian Hudaybiyah. Apa isine? Taun sine ndeqne kanggo Nabi tame tipaq Mekah, temudi. Uleq Nabi ente, suruqne sahabat nyembelih. Nyembelih bembeq dam. Nggih. Waktune nyuruq ya si Nabi, sahabat araq separo nyembelih. Siliq Nabi ente. Siliq Nabi. Hah? Langsung Ummi Salamah ngenang, "Ya Rasulullah, ndeq mele ke ne ide bejuru nyembelih." Nah. Ini saran dengan Ummi Salamah. Jadi ruan Nabi te waktu nyembelih bembeq, sebenarnya Nabi te tame gini berhaji, laguq tolakne siq dengan Mekah sine terjadi perjanjian Hudaybiyah aranne, ya ampoqne nyambin tembayar dam, nyembelih bembeq, sahabat separo nyembelih. Langsung Umi Salamah ngeno Nabi ngenang, "Ya Rasulullah, coba ide ne kita nyembelih si sahabat." Nyembelih-nyembelih Nabi, wih sahabat ni. Ini kehebatan dengan sahabat aranne Umi Salamah. De Umi Salamah sine jemaah sekalian, meninggal semamaqne Abu Salamah leq perang Uhud. Sahabat lamun perang datengine sahabat lain. Apa ngena? Lamun ku mati perang sebagai syahid, bait seninaqku jadi seninaq de. Jaga anak jari. Kenoqne sahabat. Karena perang hidup mati. Ya, lamun angin perang jadi perang, kan perang sering perang. Kenoqne mun angin perang karena sebulan sering datengin sahabat, sering badai ya. Lamun ku mati perang, ikhlas aku, bait seninaqku jadi seninaq de, laguq pelihara ya bagus-bagus, pelihara anakku bagus-bagus, mere siku melihara ya. Ini pesan para sahabat. Ya, nah kan Umi Salamah sine, ketika anak mati semamaqne Abu Salamah leq perang Uhud. Waktu perang Uhud, 70 sahabat ninggal. Termasuk paman Nabi aranne Hamzah. Ninggal leq perang Uhud. Yang kalau mun araq dengan berhaji, umrah, ziarah leq Bukit Uhud sih. Ini atau paman Nabi aranne Hamzah. Ninggal dunia di waktu perang, termasuk Abu Salamah. Langsung Nabi miaq ia jadi sebinian. Bijene sine empat, aranne Zainab, Islam, aranne Umar, kance Urwah. Ini aran anak dengan Abu Salamah. Ya, ke langsung Zainab sine mere bahasa kasarne anak tiriq Nabi te, kan. Bijene aranne Zainab, anak tiriqne mere bahasante, bije tiriqne aranne Zainab, sebinian Nabi te due aranne Zainab. Deh. Nah, ini jadi, ini tersebut aran Umi Salamah. Aranne Zainab binti Jahsy. Siaranne Zainab binti Jahsy. Zainab binti Jahsy awalne merariq kance anak angkat Nabi. Ya, anak angkat Nabi. Suruqne si Nabi merariq, laguq tenem bahasa agamene, bahasa pekih harus sekupu. Zainab ne jeneng bermartabat. Sementara kawinne si Nabi budak, bekas budak, Zainab, aranne Zaid bin Haris. Ie merariq suwe-suwe dalam lingkungan keluargane, ndeq nakor mere base. Bebadaq tipaq Nabi, "Ya Rasulullah, ndeq tiang semel. Ya, ndeq tiang semel kance ie, ie jeneng. Ya, bangsawan." Laguq Nabi nyuruq ie merariq ie. Bebadaq malik, "Ya Rasulullah, alailah. Ndeq tiang bau siq tiang suwe ruene." Nabi ngenang, "Bertahan, bertahan." Tapi dengan takdir Allah, jemaah sekalian, besiang. Nah, besiangne sine, turun firman Allah tipaq Nabi, maksudne, "Hai Nabi Muhammad, piaq jari seninaq." Akhirne ngumbe, ake ndaq neparan siq dengan, ndeqne kanggo dengan merariq kance bebalu anak angkatne. Nah, si ndeqne kanggone merariq kance bebalu anakne sendiri. Lamun anak angkat, ndaraq masalah. Zaid ini anak angkatne. Allah nyuruq ie merariq kance Zainab binti Jahsy. Sehingga pun Zainab sine muni, ketika Zainab no ngenang bangga ya Zainab, apa kebanggaan dengan Zainab sine, aku paling muliangku. Aku paling muliangku jadi sebinian Nabi. Kenapa? Aku merariq karena atas perintah Allah. Ampun kawin aku si Nabi, karena Allah merintah Nabi merariq kance aku. Merasa mulia ya, si aranne Zainab binti Jahsy. Ngetang ya, 11 Sebiniqan Nabi sine aran empat jeneng. Si jeneng aran empat. Termasuk salah satune Zainab kance Siti Aisyah. Ya. Coba dibayang, ya, penenang ulama, tujuan Nabi te merariq sine, ampun solas tujuan dakwah. Ya. Tujuan dakwah. Mari singone, Nabi sine jeneng gagah, sifat-sifat luar biasa. Penemeta be si bajang-bajang jeneng kan. Eh? Laguq janda-janda saut. Apa nah? Ampun tan serem utang ngaji. Menoq dengan mame sine, mele kide merariq kance dengan nine janda umur 60 tahun. Ndaraq ngengket tuan ndaraq mele. Ndaraq mele, ha? Kekumbe nah, karena apa? Nabi ente sine kan tujuan ibadah. Deh, akhirnya jadi ake pada maklumin, dia pada tahu Nabi ente sine kawin, yang pernah sebut dia na Ummi Salamah, Zainab binti Jahsy, yang pernah turun ayat cemburu. Ibu-ibu ada ke cemburu? Ya kumbena pada cemburu. Hah? Deh, kan ada cemburu. Ya, ingatang waktu Nabi kanca sahabat, ada sahabat cemburu. Dengarna si Nabi, apa ngena? Innahu lagayur wa ana agyar minhu. Benar, sahabat sine cemburu, laguq aku paran cemburu engko ngena. Nabi, ya kumbe napa ta cemburu? Si kangen ta. Mun araq dengan dia cemburu, dia kangen semamaqne. Pasti cemburu. Nih, laguq ndaq na berlebih-lebih, ndaq na berlebih-lebihan cemburu. No. Yang pun Nabi ngenang, "Innahu lagayur wa ana agyar minhu." Ada sahabat, lamun bedait selalu ia nyebut pecemburuan dengan inu. Dengarna si Nabi, langsung Nabi ngenang, "Tetu ya cemburu, aku tahu ndah, aku paling cemburu." Artinya apa? Aku paling mencintai istriku, maraq bahasa. Paham deh? Nah, jadi termasuk kan ya, riwayatnya. Wah Siti Aisyah, kanca Siti Hafsah, cemburu leq Zainab binti Jahsy. Deh, cemburu ya, leq Zainab binti Jahsy. Bahkan hampir-hampir, leq diriq Siti Aisyah dengan riwayat, apa arane, ampun besiang Zainab kanca Zaid bin Harisah, gara-gara apa Nabi merariq, rande. Memang kehendak Allah. Ya. Jadi waktune Siti Aisyah cemburu leq Zainab, waktu Nabi minum magopir aran. Pada magopir. Nah, Nabi ente minum madu. Nabi ente sine nginem madu. Laguq apa leng Siti Aisyah kanca Siti Hafsah dengan Nabi ne kendah. Teparan ia minum magopir. Apa araq magopir? Magopir sine araq sopoq buah ngene manis. Laguq ia mambu. Nabi ente ndeq demen seterus mambu ndeq. Yang persuruh dengan sunat berharum-harum. Senger. Nabi ente girang besenger-senger. Ndeq ne girang sesuatu si bau-bau. Ya. Lalu cemburu sine. Langsung datang-datang Nabi, "Ya Rasulullah," ngene. "Terang wah de nginem magopir ine, leq balen Zainab binti Jahsy." Apa jawaban Nabi ente? "Ndeq. Wah, ku nginem madu." Sengaja Siti Aisyah kanca Hafsah ndeq ulaq, ndeq nerese madu ine. Magopir ine. Hah? Ake ndaq ne kecewa Siti Aisyah kanca Siti Hafsah, Nabi ngenang, "Lamun ngeno kah, wah, wah, ku nginem madu." Yang pelatun Al-Quran ngenang, "Ya ayyuhan nabi, lima tuharrimu ma ahallallah laka tabtagi mardata azwajik." Turun firman Allah, "Nah, hai Nabi, bekan dah haramang sesuatu si halal." Madu sino halal. Lamun Nabi ngenang, "Wah, wah, ku nginem madu," haram hukumna. Minimal makruh hukum dengan nginem madu. Langsung Allah negur Nabi, "Hai Nabi Muhammad, Bukan dah haramang sesuatu si halal gara-gara akena seneng senina ada mara bahasa jamaq. Hah? Ini. Padahal ya cemburu Siti Aisyah no, leq si taranin Zainab binti Jahsy. Kan wajar dengan lamun dengan mama lamun dua terus seninaqna, wajar na cemburu sino. Deh, wajar na cemburu sino. Nah, ini tentang Zainab binti Jahsy. Araq aran Ramlah atau Umi Habibah. Sebiniqan Nabi nta aran Umi Habibah. Ya kumbe nampun kawin si Nabi, imanna kuat. Kuat imanna. Ya kumbe na waktuna suruq si Nabi lalu hijrah tipaq Habasah. Semamaqna aranne sine Abdullah bin Jahsy. Sai Umi Habibah sine anak tokoh Quraisy, musuh Nabi, aranne Abu Sufyan. Abu Sufyan dengan tokoh Quraisy, dengan Abdul Muttalib sampai beratas bersaing. Di Mekah ne dua bersaing. Ya, selalu bersaing. Ketika ne keturunan Bani Hasyim jari Nabi, si nolak keluarga Abu Sufyan. Nolak. Karena kumbe dia bersaing dengan awal. Di mana tentang Islam. Nah, berdua bija aranne Umi Habibah, merariq ya kanca Abdullah bin Jahsy, tama Islam dedua-dua. Suruqna hijrah tipaq Habasah, semamaqna Abdullah bin Jahsy murtad. Apa murtad? Apa murtad? Sugul dengan Islam. Laguq Umi Habibah ndeqne mele. Tetep Islam. Ing riwayat, ia paling mahal maharne. Yang disebut mahar misil secara fikih. Ya, angka dengan mama lamun merariq, nana takut mahar tergantung dengan ini derajat. Memang Nabi ngenang paling bagus mas kawin si paling sekeciq. Khairus saduq al-aisar. Ya, si paling bagus mas kawin si paling sekeciq. Kadang-kadang bingung pengantin mun merariq. Lueq-lueq nah, macam model nah. Ya, mas kawin nah, seperangkat alat sholat, apa ndah? Cincin emas, kepeng, malek kepeng receh. Mulai kita sebelah suwe jadi. Ya, ini paling bagus mas kawin si paling mudah. Mas kawinnya ndeqne harga dengan ini nanti. Ya. Ndeqne bus dengan harga dengan ini. Hanya sebuah simbol. Sebuah simbol mas kawin. Nah, Nabi ente paling lueq mas kawinne leq Umi Habibah. Laguq si nyadeq ya mas kawin sine raja. Aranne Raja Najasyi. Angkane ninggal Raja Najasyi, mun Nabi ente berita, Nabi ente leq Mekah sembahyang gaib. Berarti Najasyi ne tama Islam ya. Yang pernah sembahyangin si Nabi, kumpulan para sahabat, yang pernah syariat sembahyang gaib. Lamun araq dengan ninggal jauh, ndeq tehadir, oh, tesembahyang diti. Nabi ente mu berita, Raja Najasyi sine ninggal, kumpulan para sahabat, sine bersop, langsung sembahyang jenazah Nabi ente sine. Sahabat Nabi ente Raja Najasyi. Dia langsung jadi wakil. Yang perlu kanggo dengan menikah no bare wakilinne sine kanggo berwakil. Nah, ini kanggo berwakil. Walaupun dia hadir memenu. Aku hari je harus balik. Deh. Nah, ini jemaah sekalian. Aranne Ummi Habib. Tejak uleq tipaq Mekah. Ndeqne mele. Beruqne mele uleq dengan syarat harus ne Islam mamiqne Abu Sufyan. Ini. Aranne Ummi Habibah. Deh. Beruqne mele uleq tipaq Mekah, lamunne Islam, mamiqne aranne Abu Sufyan. Ternyata Abu Sufyan ne tama Islam tahun ke-8 Hijrah. Setelah naraq laporan dengan sahabat Abu Musa al-Asy'ari, merene tekene-kene Abu Sufyan. Biasa dengan sugih, Jonjong-jonjong maraq base. Mu ia cerita, yang ini jiwana Abu Sufyan. Biasa dengan sugih agak pongahan sekeciq, agak atasan rosan. Nggih. Langsung ketika Nabi bareng sahabat ratusan ribu tama tipaq Mekah. Ya, tama tipaq Mekah, ju obor sambil membaca, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik." Langsung tama tipaq Mekah, target dengan Arab Mekah. Malam-malam sampun ju obor. Mene-mene malam maka lueq ruante. Ente ngaji araq 50, umur 100 ruan. Men malam. Ya. Karena ada jutaan dengan malik yang baca labbaik, gemuruh takbirna. Target dengan Mekah nu sampai-sampai Nabi leq Mekah, leq Masjidil Haram, suruh ancurang Ka'bah, apa arana, ancurang berhala-berhala. Sambil membaca, "Qul ja'al haq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuq." Selapuq berhala hancurang. Ya, selapuq berhala no hancurangna si sahabat. Langsung Nabi nang, "Sai-sai tama leq Masjidil Haram aman. Ndaq semati ia mereka." Si kedua, "Sai-sai tama leq balen Abu Sufyan, demen aman." Langsung ia tama Islam. Yang pun Nabi ente sino, sifat fatonah pinter. Pinter berdakwah. Udah dengar lah dengan tuaq nu ngaji, mene ngajar ite, Nabi ente sifat fatonah be ya, dengan keras lawannya si lemah. Dengan lemah lawannya si keras. Ngene. Apa kenane? Lamun dengan bante-bante kecil, semangat ini. Semangat ini. Ini maksudnya. Ini maknanya sino. Dengan keras lawannya si lemah. Mun keras, adeng-adengan julu ya. Beda celah-celahnya. Ini pun Nabi ente bersifat fatonah pinter. Nabi ente hanya 23 tahun dakwah. 10 tahun leq Mekah, 13 tahun leq Madinah. Umatku merbintang dengan Islam sampai nengke pira miliar dengan Islam. Karena dakwah dengan Nabi, bandingan kanca Nabi Nuh, pira tahun berdakwah? 500 tahun. Nah, berdakwah Nabi Nuh sino kurang satus dengan sedu leq ajaran. Nabi ente hanya 23 tahun dakwah. Ya, leq Mekah kanca leq Madinah, leq Mekah 10 tahun, leq Madinah 13 tahun. Dengan Islam berbondong, ya pernah, "Iza jaa nasrullah wal fath." Apabila telah datang pertolongan Allah, apa aja berbondong-bondong dengan agama Islam. Nah, tene tanda agama Islam, sai Abu Sufyan mamiqne si Ummi Habibah. Sebinian dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, si selanjutnya ada Juwairiyah. Juwairiyah sini sebinian Nabi si 11. Deh, sebinian Nabi si 11 arane Juwairiyah. Apa ngene bangga ya? Juwairiyah sini, apa ngene Juwairiyah sini ngene dirine, aku palang muriangku nama sini. Hah? Zainab binti Jahsy masih ngenongkat. Aku palang muriangku nama. Jari sebinian Nabi. Ya kumbekna karena Allah merintah Nabi merariq kanca. Berarti aku mulia. Lamun Juwairiyah sini, aku palang muriangku ngene. Apa ngene bejawab? Mere bahasa jamakna, ayahku Nabi Harun seorang nabi, pamanku Nabi Musa seorang nabi, semamaqku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam seorang nabi. Aku palang muriangku. Ya. Bapakku nabi, pamanku nabi, semamaqku nabi. Ini lain sahabat, apa arane istri Nabi, arane Juwairiyah. Nih, nah, ini istri siapa disebut ya 12. Nah, berarti Nabi ente sekeq. Yang pernah disebut dalam keterangan hadis, "Baiti jannati," balengku surgaku. Ketenangan penuh leq keluarga Nabi, walaupun Nabi ente bedoe sebiniqan 11. Tenang kehidupan Nabi ente. Bahkan keluargane jadi surgane nyebut. Jadi pada bahasa si beru, araq doang mun dengan toaq tiang jeleq, lamun pesen dengan merariq, pasti araq tongtang-tongtang. Nah, maraq misal, apa kena? Maraq misal piring araq sidut. Mun tekena tok tak, tok tak pasti. Jangankan ite, Nabi masih ngeno kan, bro. Siti Hafsah, wah, iya pasah. Selama 40 jelo, ndeqne bareng ini si Nabi. Ya cerewet, cerewet, ya keras. Ya, Nabi ente lemah lembut, ya kerasne laguq. Nang Nabi ente bajauh ini si Nabi. Nah, baru ne badaq Nabi ente si Jibril, tentu ya keras. Hafsah sino ngene. Laguq due kelebihanne. Ndeq naraq leq seninaq selapuqne maraq bace. Simbe si due sino, ya girang sembahyang tahajud, bareng ya girang puase, ino kelebihan dengan Siti Hafsah no. Nggih. Nah, ini jadi pelajaran te leq sasine kena tiang kese ba ini jurungkahne, nggih. Nah, jadi sepaitne ruan ini engkah 12 ne. Jadi mun 12, tanggal 12 ini tebait ya, ilmu 12 te pada pelajarin bareng-bareng ya, usul, fikih, kance tasawuf. Usul sine pengenalan kepada Allah, fikih cara te nyembah Allah, tasawuf keikhlasan te mun te pada beribadah kepada Allah. Jadi ya kan, usul sine sebenarnya tetap Allah site sembah. Fikih sine cara te lah. Cara te gi nyembah Allah sine. Nah, tasawuf sine kebersihan atin te, keikhlasan te untuk te pada beribadah kepada Allah. Yang pada bagi si ulama, fikih pitune, ne ngumbe-ngumbe beleq kitab, ne ngumbe-ngumbe lueq kitab, ne baca, pasti gini ulih tipaq fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah. Ini leq Almanan kamu. Lueq dengan mete, peketuan leq ke toko buku ilmu 12 ndaraq. Ndaraq. Ya. Lah, mete ilmu 12 ndaraq. Hanya Almanan doang bedoe. Ini artinya tene lamun nyebut fikih pasti fardu, sunat, sah, batal, halal, haram, makruh, mubah. Misal, yang teruku sembahyang fardu atau sunat? Teruku sembahyang fardu atau sunat? Yang teruku waktu sembahyang fardu atau sunat? Allahu Akbar. Ngantok kita sembahyang. Apa hukumnya? Apa hukumnya? Makruh. Laguq lamun te sembahyang, tiba-tiba ti, apa hukumnya? Kena gambarannya kan? Ya. Nengke pas ite as kentut, mbe hukumnya? Ini kena selapuqne sino kembali tipaq hukum si pitu. Mun te belajar fikih. Lamun te belajar usul, nggak perlu tipaq ulih wajib, mustahil. Lamun te belajar ilmu kebersihan jiwa atau tasawuf, nggak dua nah. Nafi kance isbat. Araq akhlak mahmudah, araq akhlak mazmumah. Mahmudah tebait, mazmumah ketinggalan. Apa ti mazmumah? Akhlak si ndeqne bagus. Apa ti mahmudah? Akhlak si bagus. Deh, nah bareng te taoq so sebiniqan Nabi ente. Lamun te nyebut 12 sine, Nabi ente bedoe sebiniqanne siwaq, selapuqne bebalu. Sekeq, araq sekeq ndeqne bebalu, yaitu siaran Siti Aisyah. Yang kepeda kena mama-mama, mun de meleq sunnah, si bebalu bait. Nah, bendara yang deh. Nah, bait. Nabi ente sunnah kan bebalu dah. Enggak sekeq dedare. Hanya Siti Aisyah doang. Paham deh. Ini saja jadi hikmah tersebut aran ilmu dua apa arane Nabi ente lahir tanggal 12. Nah, laun apa arane Rabiul Awal. Nah, deh, nah tiang kese be ini julu Senin kance 12. Deh, kan enggak neruan dengan tiang menara dengan jemaah bala menara betertentu. Deh. Cukup wah. Kalau dateng suara. Ah, bener cukup kah ite, deh. Maklum dateng kese ini kan, deh. Mem dateng kese, ini naraq tang umang mulai jana. Ya, salah sekeq tan lagu ini araq pengumuman dah, deh. Nah, bang kahite ro ndara angkan dateng kese dah tiang sampeang beberapa hal, deh. Pertama, juru alhamdulillah, nyampeang tipaq selapuq jamaah, haul am ke-30 tu selesai, deh. Yang terima kasih leq selapuq jamaah, pengurus pengajian maupun muslimat fatayat atas keberhasilan teh rubin, deh. Alhamdulillah, ba meningkat dah si hadir, kan. Bukti meningkat ne sino kotak jaja bui, nah, lah, deh. Nah, terus ndara tempat dudukne ba, ino tandane lueq hadir, deh. Alhamdulillah, ternyata sukses karena kebersamaan. Ya. Si kedua tentang haji dan umroh. Jadi, si mele berhaji, silakan. Buatan fasilitasi di pondok. Nah, deh, umroh, nah, khusus si berangkat Rabiul Awal sine tiang sampeang, gine berangkat tanggal 16 September. Deh, 16 September pemberangkatan jelo Selasa. Pun deh, jelo Selasa tanggal 16 September. Jari si berangkat araq pituq lengan pondok. Ya, empat lengan bagenya ke, yaitu Inaq Paris, ya, deh. Inaq Paris, Paputuan Mita, Inaq Haris, semana si sopir Aji As. Mungkin ini semama le Mekah doang deh. Barang Inaq Usarana, ini anu ane si Samsudin, Samsudin deh. Bang coba si pengulu bagenya ke lain deh. Ini lengan bagenya ke barang lengan Tibu Tangkok dua, muslimat, barang mami, deh. Nah, deh, barang le Dasan Reban sekeq dengan toaqne si gurune tene Bapak Supandi. Nah, ini lengan Almanan. Dia kan ba mutawifne ba travel julu, insyaallah. Deh, pada ada doang sebenarnya. Deh, aku ende narem bareng, deh, ba, ini jadi kena kesepakatan tekanca travel dan 10 nah baru ampunan araq lengan Manan deh. Nah, ini jadi, insyaallah tiang berharap si gen berangkat tanggal 16 ini jemaq le Rebo Mudi, Rebo si gen dateng nah hadir deh. Pelepasan deh itu kan. Ngelepas ya atau bareng-bareng ngelepas jemaah umroh kalangan itu. Insyaallah tiang nganter ndah donde jelo Selasa ya kan. Bara biasa kan, Bro, tentang maulid, tentang apa, payu tanggal 16 ini ulaq ite, ya kan. Deh. Nah, ini tanggal 16 ini yang kita kalender le jelo Selasa, lamun ini araq perubahan atau berangkat calon jemaah umroh. Ya. Nah, deh. Jadi pituq gen berangkat ini yang ulangi lengan bagenya keempat, Inaq Paris, Paputuan Mita, Inaq Aris, Nah, bareng dengan Tibu Tangkok dua, suami istri, mami, ya, bareng dengan Dasar Ban sekeq. Nah, jadi pituq. Insyaallah, jemaq le Rebo harus berkumpul. Selesai ngaji julu tuh, anak-anak, bareng-bareng ucapang selamat jalan, berdoa, ya. Mudah-mudahan selamat perjalanan. Selanjutnya tentang, nah, mahasiswa baru. Nah, mahasiswa kalangan, ya. Mudah-mudahan si kalangan kita dengan tuana kita warisan pendidikan kadang-kadang le pondok tau, nah, kan. Apa biaya terjangkau. Nah, mendengar kan sampai 2 juta uang semesterne, nah, ini kita masih 600 deh. Nah, jadi, akhirnya siapa mahasiswa baru, si wah tamat MA, SMA. Kedakan wah merariq, bau dengan sekolah. Deh, oh iya masih, deh. Nah, ini. Ini yang di ulah mondok, ketuk ketik ini. Ketuk ketik ya. Di ulah mondok julu, kena araq pondok kawan. Deh, wah beli-beli, wah isi. Nah, ini tentang mahasiswa, karena itu jatahangna satak lah ilah. Dari matana seribuan nyebutnya. Deh, nah, dengan Jakarta, dengan menteri no harus satak setiap tahun. Ailah, Pak. Karena itu wah jadi kemiriq selapuq kan tebareng-bareng, deh. Nah, artinya tene selapuq jemaah sosialisasi saling badaq, ya kan, kena informasi yang ya, sok badaq tejak, deh. Kena akhirnya bareng-bareng sekolah. Selanjutnya, untuk pengurus pengajian, insya Allah, cuma musyawarah, mungkin surat sampai deh, cuma wah zuhur kita musyawarah. Nah, selanjutnya, tempat-tempat apa, wakaf juru, wakaf dan sampeang, Jemaah Kembang Kerang, Rubin Ama Pian, nyerah wakaf 5 juta satak seket. Ama Pian sine ye ngumpulang, badaq ye kumpulangna selawat-selawat dengan Kembang Kerang si mati nu. Selawat pidiahna. Kumpulangne ya. Ampun serahne tipaune wakafang ameh. Keserahne rubin jari wakaf si wah mati-mati sini. Kumpulangne si Ama Pian, nah, tame wakaf 5 juta satak seket ribu. Nggih. Nah, jari wakaf. Nah, Pian rubin. Bareng dengan bagainya ke, Bro. Sampai Samsudin, Bro. Papuq Salbiah. Lamun, Bro, tebelajar usul nafsiah Salbiah. Salbiah. Nggih. Nah, Papuq Menah dengan. Wah, ye leq 5 juta nengke samas. Mau ke cerita nenek, mau ibu pak kangkung, celengangne doang. Menjual kangkung, serupiah 2 rupiah celengangne, serahne wakaf. Deh. Nah, ini alhamdulillah. Ini tame wakaf jelo sine, deh. Nah, lengan Kembang Kerang, kance lengan bagainya ke. Ini si tame deh sine. Nah, ini jadi, ini tiang sampeang. Nah, selanjutnya, pengajian, pengajian-pengajian leq minggu sine tipaq muzakarah ngendih. Nah, jadi bareh dia bagi manis. Nah, bagi manis. Nah, jadi mula bareh mun tekese bareh sang putus nggih. Kata kita bareh. Nah, leq jelo Jumat, leq Pungkang. Mula jemaq leq apa aran, Dasan Bagi, aku minta rapat, pertama rapat, si kedua anak si ndah ini masih deh, yang si masih ndah. Nah, kemungkinan jemaq lai baginya ke ngaji ndah ya. Nah, deh, jadwal sesuai jadwal kan, kata kita ya. Nah, jadi yang kan tundaan tiang malah kembang apa aranne, Dasan Bagi sudah terusin. Mudi ya, deh, Kemis mudi. Nah, mungkin araq jadwalne, kepelem balaq ngaji, kena ngene pawai, kurang deh. Nah, araq doang dia dateng waktune, Dasan Bagi no, deh. Nah, jadi, sang insyaallah Kemis mudi lah, insyaallah, deh. Nah, ini Jumat leq Pungkang, Sabtu leq Anjani Timur. Sabtu. Leq jelo Ahad. Leq jelo Ahad no dua tono kelemang. Tuh Dasar Ban, sore Dasalian. Dasalian sore. Nah, deh. Soalne mun Ahad mudi malek kene ultah Pancor. Nah, malek. Nah, nggih. Sementara mun ngaji kan hadir doang ya. Masa. Nah. Senin sore Muslimat Fatayat. Muslimat ngaji Muslimat nggih. Senin no Muslimat lembe taoqne ngaji Muslimat no tuh leq Tibu Tangkoh. Leq apa aranne? Bau Sifatus Sibyan Al-Manan Tibu Tangkok. Nggih. Nah, Senen masih kosong, Senen no kelema ngaji. Karena Pondong Daya pertama mele ngaji, kedua mele maulid. Sutang milene lamun de ngaji, maulid kita hadir. Lamun de maulid langsung ngaji, insya Allah tahadir. Silakan musyawarah. Nah, deh. Mele dua-dua kan, de nebu sita kan, lah kita deh. Nah, kan de nara laporannya de jero Senen. Selesai dah lalang kan wah rubin. Rubin wakilin tiang le Bapak Gina kena tiang kesin dah deh. Nah, jadi, enggak ada ruana pengumuman-pengumuman si tiang sampai ada lain darah deh. Darah. Mau kena? Nah, baret dah. Oh. Nih, yang ngumbe nih, yang sakit atau doa apa? Oh, ini sakit yang merok. Nah, ini nih. Ini doa, nah, deh. Baik. Enggak ada deh. Nah, jadi ini juga pada terakhir ini. Nah, jadi tiang ulangin ke tipa temu zakarah bareh le Bage Manis, le jelo Jumat le Pungkang, le jelo Sabtu le Anjani Timu, le jelo Ahad kelema le Dasar Ban, le siang ne sino, to le Dasar Lian. Deh. Nah, le Senen Muslimat Atayat, to le Sifatus Sibyan Al-Manan, Tibu Tangkok. Nah, selesai alang. Deh. Nah, kemungkinan sana kedusi Banjar Seri si terem orit cerita masih deh. Tergantung di hati kita deh. Nah, nangka ite ruana, pengumuman sampeang luar biasa, sinde mantep pada akhirin, bareng-bareng hadiah pahala Fatihah, tipa selapuq gurunte siwaq ngajarite, mudah-mudahan jadi inget le gurunte selapuqan. Al-Fatihah. Si kedua tipa tokoh agama, tokoh masyarakat, Muslimat Atayat selapuq saq ninggal dunia, mudah-mudahan amal ibadah di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Tipa selapuq keluarga ente saq ninggal dunia siwaq niatan tele amal wakaf. Mudah-mudahan amal wakaf di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Fatihah. Niat doa karangan si sakit dulu, nggih. Sakit. Ibu sakit, nanti si muka sakit, nanti keluarga si sakit. Nah, tuan siarane? Nah, Hajah Aminah tole Bage Manis, ya, tua sakit itu doa ya. Dia barang. Nara itu pada si hadir, aku sebanyak yang sakit, bareng-bareng berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan sehat-sehatan, insya Allah. Lamun dia sehat, ya mudah-mudahan sabar nerima rahmat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan ya doa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kita bareng-bareng baca Quran surah Al-Fatihah. Selanjutnya doa ini gini umroh. Nggih, dengan Sukarara. Nah, ini dah sebagai informasi, sebenarnya ini, apa arane, 4 lalu, nggih. Baca 4. Jumat tanggal 4. Nggih. Sebenarnya, ia nak bergabung, mau kita seki, kan? Lagu cuman ubin, apa arane, bau de ngesa-ngesa, mun de mele nyetoran diri, lagu atas nama tiada masalah. Kan, nggih. Nah, cuman biarannya, lamun urusan diri de, langsung Almanan kan langsung damai ya. Nah, nggih, lagu ide persis dengan tiang, tiang terbantu ndah. Mare misal, Ibu Emang, Bapak Emang, barang araq, kanak siarane, Erni, Ndeq tiang ngurusi tipaq selong. Karena ya biasa wah tipaq Jepang. Wah tipaq Jepang. Toe ngaturang diriqne. Nah, kan? Bedaftar lewat online, toqne besangne ahli kan. Kete badaq mi wah daftar. Bagus kan no. Terbantu tiang kan debaq tiang tipaq selong. Nah, yang ngeno dah ini. Mun dewe langsung dengan aku almanan bagus masih dah. No kan? Mulai ite ngatur berangkat. No maksud. Deh. Nah, aku ba empat ini aku ba tenang doa jemaq ne berangkat juluan memang ya. Deh. Tanggal 4 ne berangkat ya, lamun ite jemaq tanggal 16 jemaah. Deh, si berangkat dengan pondok lagu ini sekeluarga ini kan. Nah, aku tiang berharap jemaah lamun dia milih langsung atas nama lemanan ndaraq masalah kan, jadi terhitung ya. Bahkan pondok terbantu kan. Deh. Nah, ini jadi harapan kita bareng-bareng berdoa, deh. Mudah-mudahan keluarga Bapak Wahyu arahnya si jadi juara seni mentoaqne secara sukarela gina umroh jemaah berangkat. Deh, daripada bareng-bareng berdoa kepada Allah, doa ente yang mudah-mudahan ne berangkat dalam keadaan sehat, dalam keadaan apa aranne tenang, deh. Jadi mudah-mudahan ne berangkat kenculik ne sine, mudah-mudahan ne mau umroh mabrur sebagai harapan dengan si girang umroh. Deh. Kita bareng-bareng berdoa kepada Allah Subhanahu wa Taala, ya, melalui wasilah dengan kemukjizatan Al-Quran, yaitu Ummul Kitab. Khusus tipaq amaq seni bareng keluarga secara sukarela si berangkat jemaah. Al-Fatihah. Ya, kadang deh, ada malek. Kurang lebihne siq tiang sampeang. Nah, mohon maaf pada tiang kesendah, nggih. Tiang akhirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hadanallahu wa iyyakum ila sabilil mannan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.